Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел! Ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Кумторхъала районалъул ракьазда гӀумру гьабун ругел гӀадамазда гьоркьор дагьал гьечӀо нилъер районалъул захӀматчагӀиги. Хасго гьел гӀемер руго гочинабун гӀи-боцӀи хьихьулел гъутабазда. Нилъер районалъул анкьго-микьго магӀишат буго Кумторхъала районалъул ракьазда. Гьезда гьоркьоб рехсезе бегьула БакьайчӀи СПК-ялъул ГӀарада росуги. Гьеле гьеб росулъ аслияб къагӀидаялъ гӀагараб СПК-ялъул гӀи-боцӀи хъулухъги гьабун, гӀумру-яшав тӀамулел руго дир росуцоял. Дагьал церегӀан къояз нижер съёмочнеб къукъаялъ сапар бухьана ГӀарада гъутаналде. Хал-шал гьабуна хасалиде рагӀи-хер бакӀариялда, тӀорщалел нахъратал лъиялда ва гӀи-боцӀудаса бахъулеб продукция цӀикӀкӀинабиялда сверухъ щиб хӀалтӀи гьез гьабулеб бугебали. Гьереси щай, бихьаралдаса дун рази хутӀана, амма тӀад хӀалтӀизе кколел рахъалги дагьал гьечӀо. Будун, кинаб къагӀидалъ батараб дуда магӀишат дуца кодобе босарахъалъ, хӀалтӀизе тӀоцебесеб къоялъ байбихьарахъалъ, кинаб къагӀидалъ дуда магӀишат батара ва кинал хьулал анищал дур ругел? ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун абизе, дица хозяйство принимать гьабураб мехалъ, хозяйствоялда бугинчӀо. Гьаб нилъ гӀодор чӀунеб кабинеталда жаниб бугинчӀо кабинетин абураб жо. Гьаниб бугӀана жакъа нилъер фермал бихьараб, скамейкаги лъураб кабинет бугӀан тӀоцебесеб. Гьелда цебе бокьун дие цо къокъон абизе, нилъер хозяйство, Карамас колхоз кколаан один из ведущих хозяйство Союзалъ жаниб. Гьелда 28 000 гӀи бугӀана. Жакъа дица гӀи анцӀиличӀесон принимать гьабун мехалъ, жакъа хозяйствоялда букӀана 1600 гӀи, лъикӀаб гьури бахъараб мехалъ гӀи унан боржун. Къокъон абуни. Гьелдаса хадуб техникалъул кин бугӀараб ситуация дица абила, ну, нужецаги бихьизе бегьила, нужерго доб механизаторцаги. Нахъисун букӀун батиларо цо 6 соналъ. Тракторал жаниб. Комбайнал жаниб. Комбайн, комбайн бучӀусана. БукӀана налъи 21 миллион гӀарац. Изда гьоркьоса бугӀана 7-8 миллион бугӀана земельный налог, гьаб нилъер ракь бу арендалъе ракь. ХӀайванал кинал ругӀара, гьури бахъара. Дица гӀемер гьикъула, доярка, жакъа нуж рихьа, доярка гьикъулана. Щибха нужер бугеб будущее, кина нужер? Озолан, жодоца рахь бикъичӀого телищ, жодое гӀарац кида кьурел лъаларел жодода абулан. Гьагъе Алиев Хатумица абулан дида, 110 литр рахьдал кьезе жо бугьинчӀел. Сдавать гьезе хӀукуматалъе. Бикъун лъугӀун. ХӀайваналги ругӀана лъугӀара. Выборка вообще лъугӀара хӀайван. Жакъа ситуациялда дица баркал кьола дир цадахъ ругел командалъе, дир цадахъ ругел гӀадамазе. Гьез кумекалдасухъ дица полностью хозяйство данде бачана. КигӀан захӀмат бугӀаниги, кигӀан дие мешать гьаруланиги, кигӀан гӀалзал гӀемерлъаниги, дида вана мёртвый точкаялъ хозяйство бачине. Дир хьул буго, хозяйствоги бачун, хозяйстволъул букӀунеб уровень бачун, лъугӀараб мехалъ, дир срок лъугӀарго, баркала росдаги кьун нахъе. Гьеб буго дир тӀоцебесеб мурад. Дун 71 сон балев чи вуго дун. Дица жамагӀаталъ жо кквезе бегьуларо. Гьеб буго, гьеб жоялъе жаваб кьезе ккола дицаги дир лъимацаги. Гьеб гьавун хадуб. Цоги иргаялда бокьун буго абизе, рекьулел авлахъал цониги ругьинчӀо. Регулел авлахъал цониги ругьинчӀо. Внутрихозяйственный каналал жакъа лъагӀанги руго ниж страдать гьоле, дида сколько исполнительный директор Османов Даки истатлъала. Жакъа лъагӀан буго Гъамуталда уже метер сезе байбихьулев цӀи канал бухъизе, хвахъа договорги гьабун. Ну, кигӀан захӀматаб букӀаниги, дица цоги нух абула, жамагӀаталъул дихъ кьураб доверие хозяйство цӀунизе ккола дица ракӀ-ракӀалъ. Гьеб диггатал дунги вуго жакъа. Но мастар ккун вугищ нилъер умумузул хӀалтӀухъе кинаб ккун буго полностью. Гьеб буго дир унтараб бакӀ. Будун, битӀарав дуца абулеб жо, гьелда разилъулар чи ватиларо, хӀакъикъаталда дур ракӀ унтун бичулев вуго, дуца хӀалтӀи гьабулеб бихьулев вуго, гьеб бихьулар чи ватиларо цониги. Дир суал буго, жакъа нилъер районалъул магӀишатда гьоркьоб букӀараб гьагъаб СПК Кизилюрталда хъваялъе гӀилла щиб ккараб? Гьале ахирисеб хӀукму гьороб буго, согласно решению, принятого общего собрания членов кооператива, 20 марта 21 года было принято решение снять с МРО Хунзах-Хебда и поставить в Кизилюрте. 21 декабря 23 года состоялось общее собрание членов кооператива. По решению правления и устава участники всех членов кооператива, если члены и совет развития села буго дис гӀунцӀун 11 чи исасана. Росулъ 11 чи совет буго, росулъуги. Гьаб къварилъи кканиги, доб кканиги, кинабго азда данд бачӀун дис жо гьабуларо. Эл щалал цӀарал ресезе гьоларищ? Гье, гьол дицел цӀарал. Совет развития села и специалисты на общем собрании принял решение снять с МРО 8 Кизилюрта и поставить Хунзах. Шамилкъала, дугьалъ центра. Учёте будет Хунзахского района. Так как все снят юридический адрес село Батлаич, Хунзахский район, улица Разо Умар, номер 2. Все налоги идут Тулу, город Тула. Гьале, решение буго. Гьа, вол дуца оли, вол цӀар. ЦӀарал гьабсагӀат гӀайрилъе цо цӀарал. ТӀоце иргалда дул Османов Даки, член совет по развитию, директор. Исполнительный директор, член совет развития села. Так. КӀиали медсестра Нурмагомед Марьям. Лъабали Ханмагомедов ХӀажимурад. Ункъали Гаджиев Расул. Щуали Магомедов АхӀмадхан. Анкьали Галбацов Жавадхан. Анкьали Абдулкадиров ХӀусен МухӀаммадовихъан дувавги доваз. Зафирма. Микьали МухӀаммад-ХӀажи, исполнительный советалъул контроль гьолев вас, МухӀаммад-ХӀажи дутлъал чиясул вас, ХӀажил вас. Эмахал анцӀали Залму. Кинаб специалистал руго, росулъул интерес буго халкъалъул кинаб. Росдал магӀишаталъул специалистас ва нижеца гьениве гьабураб сапаралъ бихьизабуна, цересел соназда данде ккун, баринав будуница росдал жамагӀаталъул божилъи ритӀухъ гьабун, нахъе ккараб магӀишат цебе бачиналъе лъикӀал хӀасилал рихьизарулел рукӀин. МагӀишаталда хадур рукӀарал налъабиги лъугӀизарун, специалистазеги хӀалтӀухъабазеги гьес харжал заманалда кьеялъе хӀалтӀи гьабулеб букӀин. Гьаб сагӀаталда жаниб БатӀлайчӀи СПК-ялъул механизаторал ва хӀалтӀухъаби хӀалтӀилел руго, хасалие гӀи-боцӀуе лъикӀаб качествоялъул хъачӀаб рагӀи хералъул нахърател гьабиялда ва гӀи-боцӀудаса бахъулеб продукция цӀикӀкӀинабиялда тӀад. Будун, дие бокьилан бицанани, жакъа магӀишаталда сунда хӀалтӀилоги, кина цере чӀараб масъалаялъулги, щи гӀул-гӀуларел рахъуги, кина буги магӀишаталъул ахӀвал? МагӀишаталъул тӀоцебе гал бокьун дида абизе, магӀишаталда жакъа дица лъугьараб вопрос буго программа по развитию сельского хозяйства буго на 30-й год. Гьеб программалда рекъон дица гӀунцӀун программа. ТӀоцебе гал дие бокьун буго гӀи-боцӀи гӀезабизе. КӀиабилеб гал бокьун буго дие хӀайванаса гурун прибыль гьечӀо хозяйствоялда. Гьел гӀезабизе. В пределах 300-400 крупный рогатый хӀайван къваригӀун буго дие чӀезе тӀоце. Руго гьаризе, унгутӀа гӀемер руго, гьаризе тӀаде росар вопросаги руго. Жакъа чан чӀегӀер хӀайван, чан гӀиялъе жо? Жакъа хозяйствоялда нахъа буго 2700 овцематок. 340 гӀанси хӀайван буго крупный. БечӀчӀул жакъа буго 140 хӀайван. Круглый год дица хӀайваназе кьола 3 килограмм, 5 килограмм кьола заман бугӀана. Корматун. Корматун. Гьелъулги гьечӀо кӀудияб проблема, харилги гьечӀо проблема. Проблема руго цо гӀисинкӀиро внутреннее хозяйство, жал руго проблема, гьелги решение руго. Гьелда цадахъ бокьун буго росдае кумек гьабизе, гӀадамазе кумек гьабизе. Молодёжь, надежда буго молодёжь цӀазе сельское хозяйство жани. Гьеб буго дир унтараб бакӀ. Срок лъугӀила, Аллагьасул, дир къуватги гӀуни, дида цадахъ командалда цадахъ рекъон хӀалтӀизе рагьун буго. Гьеб буго дир тӀоцебесеб задача. Хозяйство бачине гьагъа умумузул букӀараб гӀадин. ХӀисаб гьабуни, захӀматаб жо буго гьаб заманалда гӀи-боцӀи гӀезабизе, гьелдаса бахъулеб продукция цӀикӀкӀинабизе. Щайин абуни, щайгурелъулха, нилъер умумузул гӀадин, гӀи-боцӀи хьихьизеги, ахуралъе хӀалтӀи гьабизеги бокьарал гӀадамал, ай гӀолилал гьанже гӀемер гьечӀолъиялъ. Ресал гьечӀого гуро, гӀорцӀун, цулъун, кӀвахӀаллъун, захӀмат бихьичӀого рахӀат бокьун, бекьичӀого хуриса хариниса бачӀин бачӀине къваригӀун. Киназего тахбакӀиде гӀодор чӀун, ма-маян абун гӀарац бачӀине бокьун. Бокьи батӀаго квешаб иш гуро. Амма киналго тахбакӀида гӀодорги чӀанани, гӀи-боцӀи хьихьулелги, гьездаса бахъулеб продукция гӀезабулелги далъани, кисаха нилъеца гьел ралагьизе ругел? Гьеб битӀараб гьечӀо, хӀурматиял гьалмагъзаби. Жакъа баркала буго нилъее столалда тӀад лъезе бокьараб нигӀмат гӀезабулел росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабазе, доб советияб заманалъул закалка щварал бахӀарзал гӀи-боцӀухъаби нилъеда гьоркьор жакъаги рукӀин. Гьел цересе ани, щиб букӀинебали нилъеда лъаларо. Аллагьас лъикӀаб хъван батазе. Умма Салимат, дие бокьилаан духъ гьаб фермалда чан гӀакаб буги, кин гьезие хъулухъ гьабулевги, гьоркьохъ хӀисаб лъагӀали цо гӀакдас кигӀан бечӀчӀуна дица. Валлагь, вац, буго гьаб бакӀалда анлъго доярка. Анлъго дояркалъухъ буго жиб-жиб месталда ахашу 25 гӀака. Гьеб 25-ябго гӀака къинлъулелги рукӀинарищха, къинлъуларги рукӀинарищха, 25-ябго къинлъулароха, къинлъунчӀониги 23, 22, 24 гӀай рахунаха. Гьелги къинлъула, гьелги речӀчӀула, гьездаса лъикӀаб гӀакдаса кьола 7-8 литра рахьдал. Гьанжи къинлъа-къинлъарал гӀакдал бечеги кьола 10 къоялъ, нижеца хьихьула 10 къо бараго, телятникалъул бечеги щвезабула нижеца. Кьолеб буго нижер председателас радалги бакъанитӀаги 25-ябго гӀакда лъаб-лъаб кило кормадал. ЦӀун. КъачӀан буго гьале сарай месед гӀадинан. Гьанже квачӀ жо бохьизеги бохьулари, идал нижеца аб къачӀазе къачӀала. Щине квешаб жо гьечӀо, кинабго лъикӀабун гьабун будуниса нижер. КӀи-кӀи аппаратги буго, гьанже лъагӀан херлъана, гьале гьев вачӀарас нахъегун аппараталги щвечӀо, квералъ речӀчӀулан 25-го, 30-го, 30-да хадубги гӀакар нижеца. Гьанже кӀи-кӀи аппаратги буго, хӀалтӀилиги руго, гьале месед гӀадин риччан аппараталги руго. СБХ-лъиги гьабуна нижее, рулона руго харил, хасилалъ нижеца базе кколаан, биххизе кколаан, унти ккун вукӀунаан. Буго рулон буссун боцӀи балеб техника, буссун гьебги бала боцӀи. Ну, короче, бицар мех къокъаб хӀасил кинабго лъикӀаб буго гьабсагӀаталъ нижее. МоцӀи-моцӀи мухьги кьола нижее. Нижеца бечӀчӀараб рахьдада рекъон 25-гоги щола, 28-гоги щола гьаб сезонный заманалъ. Я. Хасало цо дагь далъулаха 18, 17 къойитӀи рахун вукӀуна, нахь бугунани, ачи къинлъани. А так гьечӀунани, эбги букӀунах, илдеги гӀеги гьабун чӀун вукӀуна. Гьаб сезонный заманалъ гӀезан лъикӀ щола. Бажарул, бажарун ккаралги рукӀуна, бажаричӀо цо-цо редко, цо дагь слабый бече гьабураб мехалъ гъоб жо гьабуралги рукӀуна. Бажарун цо течӀо къинлъарал гӀакдал бече сдавать гьабуралги рукӀуна. 10 къоялъ нижеца кьола бачи жо, соскаялъ нижеца эмаха изухъе. Буго бече хьихьаралъухъ гӀарацги буго нижее. БоцӀи чураралъухъ гӀарац буго, бече хьихьаралъухъ гӀарац буго нижее, за уход буго нижее, нижеца бечӀчӀараб рахьдада рекъон мухьги буго нижее. Силос гьечӀо, силос гьечӀо, а так хер букӀуна хасилалъ боцӀи буссуман. Лъинги буго гьале поилкай цӀун гьекъарагӀан, гӀорцӀизегӀан базе херги букӀуна, нижецаго руснахъе биччала гъос, нижецаго те гӀелайин ахӀизегӀан боцӀи херги бала. Щиб абила нижеца гьалеха, захӀмат бихьун хӀалтӀилуха. Сардил сагӀат 2-ялда тӀаде рахун къаси, хӀалтӀула радал 5-6-ялда речӀчӀаралъуре тӀаде балако бачӀин, ачи речӀчӀун ахъину. Гьале нижер цӀияб загьф ферма буго гьев, гьевги вуго нижер цадахъ хӀалтӀилев, щиб хӀалтӀи гьабизе ккани, хӀалтӀизеги хӀалтӀула, гьитӀинав чиги вуго, гӀолохъанав чиги вуго, щибго къварилъи гьечӀо, сундуго рахъалъ лъикӀ абун вуго. Щибаб районалъул магӀишатазде щведал, СПК-ялъул нухмалъулезги, гьадинго гӀадамал ракӀарараб бакӀалдаги, къадада чӀван нижедаги нужедаги гӀемер рихьула ва рагӀула пуланаб СПК-ялда дояркаби, механизаторал, вехь, хурухъан ва гьел гурел цогидалги хӀажат ругилан хъвараб игӀлан, хъарщи. Амма кигӀан ахӀи баниги, гьеб бутӀаялде хӀалтӀизе унел гьалмагъзаби, гӀолохъаби къоядаса къоялде тӀадалъун гуронани гӀемерлъулеб гьечӀо. Гьеб буго жакъа пашманлъизе ккараб хӀужа. Ина сонал, сверила заман, амма таварихалда хъварал дол цӀар рагӀарал умумузулги, дояркабазулги, хурухъабазулги цӀараздалъун хадубккун нилъер район бечелъизе бугилан абураб жоялда дун щаялиго божизе вачӀунев гьечӀо. Гьелда разилъуларелги ратизе бегьула. Амма кинха дун божилев, магӀишаталъул боцӀуда тезе вехьги, колхозалъул гӀияда тезе удаманги, ракь бечӀчӀизе дояркаги щолей гьечӀонани? Гьелде тӀадеги, нилъер районалда ругел ракьалги рехун тун, шагьи-пара цӀикӀкӀун кьолеб бакӀалдейин абун, Калмыкиялъе щиб, Ростовалде щиб ва гьеб гуреб цогидалги бакӀалде хӀалтӀизе районцоял унел ругонани. Гьаб кинабго дица цо лъица букӀаниги, кӀиго чи данделъараб бакӀалда бицунеб рагӀараб жо гуро бицунеб нужее бугеб. Бицунеб буго, дунго районалъул гъултабаздаги щун, гьениб бугеб ахӀвал-хӀалги лъазабун, ГӀатӀида ракьалда ругел районцоязул ургъелги унтиги бихьун, гьеб бицаралъул хӀисабги гьабун. Жакъа дуе щиб гьаризе, щиб абизе бокьилеб, жакъа мунго гӀадинан росдал магӀишаталда хӀалтӀулев, районалъул захӀматчагӀазулъун вуссун, колхозалъул председательзабилъун вуссун? Дие лъикӀаб вопрос кьун, дун вуго районалъул депутаталъул гьенир жанив вугев комитеталъул председатель по сельскому хозяйству, земельный вопрос. Дие бокьила жив-жив руководитель, хозяйствоялда ругел руководительзабаз. Нилъер Хунзахъ район ккола аграрный район. Бищун цебетӀул район ана хӀукумат биххилалде, жакъаги бугедин. БацӀцӀадго, жив-жив руководителас бекьулеб бакӀалги хӀалтӀизаруни, тӀад руги жидер лъурал задачаги битӀун рачунел ругони, гӀи-боцӀиги гӀезабулел ругони, хӀалтӀухъанасе, жакъа хӀалтӀухъанасул тӀоцебесеб вопрос буго зарплата заманалъ кьей. Гьелдаса кӀудияб вопрос гьечӀо хӀалтӀухъанасул. Гьебги кьуни, гьеб цадахъ рекъон налогаги кьуни, гьеб районалъул сельскохозяйствоялъул къиматги республикалдаги киса-киса цебетӀола. Гьеб буго дир гьезде гьаризе жо. Цадахъ рекъон хӀалтӀизе. Росдал жамагӀатчагӀазе щиб гьарилеб? Росдал жамагӀатчагӀазе гьарил дица, особенно пенсионеразе къваригӀун буго гьезие сахлъи. КӀиабилеб бокьун молодёжалъе цебетӀезе, гьел молодёжь выдвигать гьаризе депутатский корпусалда жани, лъикӀлъи хъулухъалде гьаризе. Гьел молодёжь буго жакъа будущее нилъер. Жакъа дун депутат вугинан метер 25 соналъ выборалда ругел гӀолохъаби, цере риччан, гӀолохъанал нух малъиги гьабун, гьезул битӀар нух тӀел рачӀун хадуб, нилъеца малъун хадуб гьезда битӀар нух, гьел гӀолохъаца нилъер росул къиматги гьабизе буго, росул хӀалтӀи гьабизе буго. Гьел хӀалтӀи гьабизе, гьезиеги кӀуди гьари бугида, баркалаги гьезие, гьеб росулъ гьабулеб хӀалтӀи бихьулеб дида гӀолохъаца. Гьединда гӀолохъаби спорт развивать гьабизе ккола, росулъ руго гӀемер проблемаро. КӀияб лъабабилеб бокьун буго главасда гьаризе, росдал главасда, заманалда ракьал кьун рахъине гьаре жив-жив чиясухъе. Цо-цо чагӀазухъе 30-40 гектар кьечӀого, жив-жив чиясухъе кье ракьал кинабго. Гьелдаса мустахӀикъ жо гьечӀо жакъа цебе лъураб вопрос, глава районасги, республикалдаги кисаги. Гьел ракьал кьезе ккола рекьун кьезе. Дун дуе баркала гара-чӀварилъи заман батаралъухъ. Дида ракӀалде ккола, дуца магӀишат цебетӀеялъеги, цадахъ командагун хӀалтӀиялъеги, росдал магӀишаталъул продукция гӀезаялъеги духъ бажарараб хӀалтӀи гьабилилан, гьелда кинаб букӀаниги щаклъиги гьечӀо. Аллагьас дуе къуватги кьеги, тавфикъги кьеги, гьабулеб дандеги битлъинеги, ракӀалда ругел мурадалги тӀуразе. Дуе баркала, гьанив вачӀаралъе сахлъи кьеги нужее киназе. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер БекьетӀерил росдал ГӀарада гъутаналде гьабураб сапар ва эфиралъе бихьизабураб заман. Хьул буго, улкаялъул ва республикалъул тӀадчагӀаз росдал магӀишаталъул нахъе ккараб бутӀа цебетӀезабиялъе мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабилилан абун. Гурого, лъел шишаялдаса учузго ракьги босулеб бугонани, квасул цо килограммалъухъ щуго-анкьго гъурущги кьолеб бугонани, кидаллъизегӀанха гъоркьа хӀатӀида куцги релълъун, росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабаз гьеб хӀалтӀи гьабизе бугеб. Нилъее щивасе хӀажат буго улка тӀигьазабизе, нигӀматал гьарза гьариялъе гӀоло мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабизе. Гурого нилъ хутӀизе руго росдал магӀишаталъул бацӀцӀадаб продукцияги гьечӀого, къватӀиса рачӀарал химикатал гъорлъ ругел нигӀматалги кванан, чорхолъ аза-азар гӀузрабиги унтабиги ккун боснор регун. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял магӀарулал.